Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilet ang niliday, at damet masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kankan. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ingkay yebkas ti anak akanyo, ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan nga anak. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilingad na kumalangan itinagan nga anak. Ket kidawak adiyon ibasa ti address ko. May saak a si parada. Katag may saak amang padpadakkel kadag iti anak ko. No apay akastoy ti estado ti biyag ko, ket iso daytoy inak ibinglay a kapadasak iti biyag. Bueno papagayam intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ngayon patulod ni pagayam nga ana dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ana, agyaman ak tapinatgam tikid daw kung haksarita ta. Anya ka diti pagsaritaan ta, Jordan. Kaya't ko ayab kas ti marikriknaken ka, ana. Ha? Saan mo ko mga ibaga apresko ak? Ken saan na kumakagura? Ngam idi pa'y lang agkorsonada ken ka. Kaya't ko ti agdaton ken ka, ana. Jordan, saan ka di ana sa isaya at nagpagayam talaangan? Ha? Pagayam ka di lang ti pangibilbilangam kanyak. Awan ka di ti mariknam apanagayat kanyak. Kuang amin, kasla narigat ko apat ganday tangay bagbagam. Ha? Adda ka din kayan ayat mo? Awan pa'y mutkit de. Ngam, ti prioridad ko iti biyag. Kat ti panagadal ko. Di kagdanag. Saan ka mo't asingan iti panagadal mo? Ilugar kong tumeten no may kasarungkaran. Ala, bayam ta panunutak anaimbag day tabanag. Sige, ana. Makaurayak. Ay, Jordan, agin na natapay bihit. Napanluga kon. Uy nga rod, friend. Uray siya, napanuga kon. Itay tapay lang nga, gap-gapas. Ay, nagmerienda tapay. Ada merienda nga wit kaw. Ay na. Sige man nga rod. Dito itan sirok ti kayo nga ginana. Imbag dito itan nalinong. Ito Jordan. Mangalakalat ta. Agyaman ak, Fred. Awan ang pulos balon ko. Danom laeng. Amo mahit. Agin ino ta. Imbag lakit din ta napanunot mo tinagbalon. Uwi na. Tamok asaan nga agpamerienda ni Tata Kaloy. Amo mutin ako ripot na dya tao. Ay, daman-damaga. Anya day ta? Agar-aram kan samot ka ni Ana. Ha? Nangag ko nga mingis istoryahan da Elena kan nanatesi edi na minsan. Tanapanak na kitong it di tasurong. Chismusa talaga dagi dya bakit? Nag-asam tapati day ta is istoryain dan. Kaslagi mo mo dagi dya. Ket no istoryahan da amin ama obserbaran da ken amin adumanon kadakwadang istorya. Agpaisuman kan saan. Kunada nga rod akaslada magmag na radyo. May papanggamit ti damdamagam. Buhain, agar-aram akin ni Ana. Ni Ana Adjak Kalipatan. Ti ayat ko,
Ingka sumpatan. Saan na kumanga upayan? Tano mabastedakan ka. Anyan to ngayon. Talagang in love ka kani Ana, ah. Agasim, tagdanin mo ka pa yan. Wan pare, talagang ay-ayatak ni Ana. Kain makita mo pare. Ngamin, tunggal ibalikas mo tinagan ni Ana. Kas kala maitay-tay yung kijilangit. Ay, pudno day ta pare. Ni Ana tiraksak ko. Sa bagay, napintas ka na singpat ni Ana. Nawan eskwela na. Kat adda ijibalay da tumultulong ka ni nanang na. Day tangarot ti rason, no apay na inlabak iti husto kini Ana. Ana, kumusta na iti dardarirat ko ngayat kan ka? Dayawag ti kinapasnak mo nga agaram kanya. Nabayag kamutin nga agar-aram, Jordan. Day tate pakakitaman na sinaw, kan napudno ti tarigagay ko kan ka, Ana. Kat gapo iti dayta. Aklunak ti ayat mo. Ha? Pudno ka di? Ay na, agaman na ka na. Saan kanto apulos nga agbabawi kanyak? Nasursuro ka nga ayatan, Jordan. Gapo iti kinasingpat, kinaanos, kan kinagagat mo. Ay ayatin ka unay. Kat ikarik, si kalang ti babae ti biyag ko. Kat sapay la ko ma, tadinak tulukwan. Kan saan kanto nga agbalbaliw. Namnamaam day ta, Ana. Oh, apay akas ta ti jar mo. Sumardeng akon nga agadal, Jordan. Ha? Taapay. Saanan akabailan ni nanang timang paadal kanyak iti kolehiyo. Iso nga agsardeng akpay laang. Diyak amuan no maituloy kun tupay. Ay, sayang mat no saan mo na maituloy ti kursom. Wen nga ron, dwalaangan a semestre. Agturpos akon. Ket, anya nga iti plano nga ramidan? Agbiro kakpay laang iti pagtrabaho ak. Kasta ka di? No kayat mo, mapantasarong karan ni kasinsin ko ijay ili. Agtrab-trabaho iti department store, kas sales lady. Barang adda maitulong na kan ka. Sige man nga rod, Jordan. Padasag ti ag-apply no adda bakante. Sige, dagasan kan to nga rod inton bigat ha. Masapa ta, tapno makasarita ta ti kasinsin ko. Jordan, Barok, agiaman nakta nakastrek ni Ana iti trabaho. Awanan nyaman na. Pakaragsakak ti mang tulong kini Ana. No saan agapukan ka, saan ko maanaala ti anak ko. Imbag ka pa'y, Barok, tadandani kan agturpos. Masapol nga igad ko ti panagadal ko. Sakla ang tinamnaman dagiti dadakkel kan kakabsat ko ang makatulong to kadakwada. Barang makaurnong tumutlaang ni Ana, kat ituloy nanto ti panagiskwela na. Wen nga rod, Nana. Sayang mait, no saan na amalpas ti panagadal na. Oh, Jordan, kumusta nga iti panag-apply mo? Ay, makapabannog nga rod. Itayag pa lang nga pumanag na. Sapay nakapupudot. Talaga akasta? Anos laang ti kasapulan. Naisubmitar kon ti application ko iti 5 nagaplayak. Sapay la kumaa, tamaala kan tumitlaang. Sapay la ko ma. Ay. Amin na pag-aplayak, awan ti bakante. Angam, nagisubmitarak latta. At dalata ka asi ti apo. Anya ti amom, maawat kan tumitlaang. Sapay la ko mga rod. Ana, aday tan ti boyfriend mo. Ha? Nagsapa ita ti sundom. Un nga rod, sapay mabayag pa iti oras ti out tayo. Sapay istrikto ni boss. Saan akayat nga daagan under time. Naong tanak to pa iti na minsan. Ay, no siyak, an-ano saklaang takayat ko ti makaurnong. Kasta ka di? Un friend, kayat ko nga ituloy ti panagadal ko. Sabalya talaga ti adda-adal na. At least, santon akasto iti klase ti trabaho. Un friend, talaga akayat ko ti makaturpos.
Tapno makatulong ak kadag iti dadakkel ko. O di aginroll kanto inton umaya semestre. Sapay la kumaata makaurno nga. Day tati isagsaga na friend. Jordan, class day to a restaurant Awan ti pagbayad ta. Di ka madanaga, Nana. Ada kwartak dito eh. Sigurado ka? When blow out ko ken ka daytoy. Ha? Apay? Naawat ako niti trabaho. Talaga, Jordan? When mangrugi akton inton Lunes. Ay na, maragsakan nak iti dayta. Iso nga agorder ka iti kayat mo. Siyak ti makam mo. Nanang, mangopisina gaya mo ni Manong Jordan di taili. Ha? Ay, kasta aya. Wan nanang. Nagrana kami din na minsan. Ay, nagmayatan nga'y anak ko. Adan katulungan ni Mari Elsa kan pari Timyong. Kaya't kumatikas niya nanang. Mangopisina kiti naka-aircon ng opisina. Naka-semi baro nga uniform. Na sila nga sapatos. Kaya ti pagmayatan na. Sana marugitan ti ima. Sana kasi ti trabaho iti talon. Akanayon ka mapitakan. Iso nga rod anak ko. Akanayon ko nga ibaga nga ipasnat mo ti agadal. Ikam ti prioridad ti panagiskwela. Kat sapay la kuma, tamatong palmet ni Ana. Ti ar-arapaapen na, makaturpos met iti panagadal na. Manang, anta surat para kan ka. Naggapan ngay day ta surat. Kita ma. Amang ano day tantor oray ma good news manang. Ni, iti may isang opisina ang nagaplayak. Mabit lang ang talukatakman. Oh, anyang iti ko na manang. Ading, pag-reportan dak inton Lunes. Ah? Agpaiso manang? Juan, Nan, kita man. oh, Manang, naawat ka mo't gaya man. Isa pag-reportan dakan. ay na, excited ako na yun ading ko. Sigurado ang maragsakan mo't ni nanang iti daytoy anapintas adamag manang. Sigurado masorpresa lakit di inton agawid. Itatad ang trabaho. Mabalintan mo't siguro ti agkalaysa. Ha? When ana, nabayagan na kahit kung agdan nata. Ngem, inuray ko lang nga makagraduate ka. Tapno awan makunamit dagiti dadakil mo. Kuha Jordan, amumot apagad-adalag pa'y tikapsat ko. Anya nga tanumalpas pa'y ni Anthony. Sakbay nga agkalay sata. Sana parikot day ta. Ure agasawat Anton. Ituloy mo lahat timang pa-eskwela kini Anthony. Ala, bayam ta panunutak ana imbag dayta. Di mo ka di kaya tatulungan ka. Dakal ti masusweldo. Kan may isa. Nalpas kon ti obligasyon ko kadag iti kakabsat ko. Ngamin, nakagraduar dan iti koleyo. Sakbay nga desisyonak. Kayat ko pa'y akasarita dag iti dadakkel ko. May papan iti dayta abanag. Congratulations, sana. Agyaman na, friend. Talaga ada kayo adwa ka ni Jordan, di agkagasan. Un nga ron. Kat, kaano ngay mat ngagkalay sa kayo kinisa nun? Nagplano kami. Inton umay atawan. Kasta ka di? Saan ka amadanagan? Sa anak nga agbakat abalasang. Kan, imbitaran kayong tong agasawa. Ana! Lumagawan dito eh! Ana! Ay unay kan Jordan. Masansan matan ti panagbartak mo.
Itapay nga adan anak ta, ti panagbalbaliw mo. Hoy, nagadukid din nga bagbagamon. Asikasuan na kitin! Mabait lang ta mga laak itinapudot adanom tabanyusan ka. Karutingam! Lakay, umadanin ti exam dagiti upin. Sa anak pa'y anak kabayad iti tuition fee da. Awan kwartak, naibusan. Anya, katno kasusweldom laang idikalman. Naibus nga rodan. Apay aya nagdagulit ka. Kasano anaibos kat awan pa'y ti inyawat mo kanyak. Nabakak iti sugal iti rabi. Iso di mon biro kan ti sweldok. Anya, insugal mo amin ti sweldom? Pangalaak nga iti pagbayad ko iti matrikula dagiti ubeng. Makamo ka namang iremedyo iti pagbayad mo. Ala, tarong mo kita. Urayan nak ni Pari Clarence. Nanang, diyan ka munti aramidet. Nagbalbaliwan anamin pinsan ni Jordan. Anak ko, nasaysaya at no agsarita kayo nga agasawa. Iti kasta, aglinawag kayo adwa. Adon tinasursuro na abisyo. Agsugal, agbulang. Awan pa yun ti mayawat na sweldo na kanyak. Gapo ka dagita abisyo na. Una yun na ita asawam. Nakasingsing pat idi agar-aram pa'y laangkan ka. Diyak la ekspektaran nga agbaliw ti ugali na. Uray siyak nanang. Pulos ajak namnamaan nga agbalbaliw ni Jordan. Pinanawak ni Jordan. Intugot ko dagiti tallo nga anak mi. Ket nagnaad kami iti balay da tatang ken nanang ko. Namin adumat adaras ang nagpakpakaasin ni Jordan nga agsubli kamin iti danana. Ngamjak kayat, tadyak kayaten ti agkonsumisyon. Alakastan, Mr. Lonely, katagyaman nakiting kay panangidrama, dito'y pakasaritaa. To'y pagayam mo, Ana. Agyaman kami mat pagayam nga Ana, iti da ito'y pakasaritaam. Maawatan mi tiriknam. Taure asino siguro ti agsadi ti biyang mo, ket kastamat lang ti mariknana. Ngam, nulakit dita si pupuso ti panagbabawi ti asawam, ken talaga nga ipakita na ang nagbalbaliwan, apay kit di mo ikan iti may sapay agundaway na. Ken ipagpagapumeten kadagiti anak yo. Iso ano lakit di ta talaga ang nagbalbaliw, awan dakes na no agsinnobliang kayo. Tapno agsublimet ti sigod aragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam kay nanghigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Ana, adi na kayat apaibasa ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Maya Santos. Kanitimat direksyon, Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ti ingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.